inuyo, kuyiwala banja lonse lino likuyang'ana kwa inuyo. Namba nyaniso wakufona swala. Hello. Hello, babe. Nguyowoya na njani kasi chomene chomene? Eh? Nati nkhuyowoya na njani? Iwe kuyowoya nthena, ine foni yinja kwa fumu yane, na mili kwa fumu yane, chinja kwa fumu yane, nikutisanane nchani? So kunipha foni pele kwa fumu yane, kung'anamula vichi? Ndimwe mulili mwa ŵanakazi, para muli pamwekha kuti munange nthengwa za ŵanyinu. Uyo mwanarume ngwane, tikukhala tose, iye na ine tikukhala kumoza. Please, nati kunimwazga cha, kunimwazga mtima cha. Ine nileke kuninangiskira banja lane cha. Wachita mbuni chomenemene. Uli mwanakazi nawe ŵanyako ŵaŵe nthena, ivi kupanga iwe apa nipange kwa iwe ungachipulika mbuni. Eh? Hello. Kandi kuti iwe unisuzenge ndithu chomene chomene. Mukukhumba yayi kuti kasi para mwaona munthu wokhala waka, wokhala makora pa nthengwa mbwenu namweso muli nane. Hey, hey, hey. Nane ngafwe naye. Foni ya wise yalira. Mukuyowoya na njani pa foni? Ŵanthu ŵapenjanga imwe, ŵapenjanga imwe mbanyinu kuti mbakuyowoya namwe. So nkhumanya chakuti mayi kwa wachi kwe mazgu yangu ya mwanakazi. Foni munguyisanga apo, munguyisanga foni. Foni yangu apemba pa tebulu na pafuma ndipo yangu wa foni. Ayo yakuti foni iyo, kukora foni cha, foni ya ine ni office. Yo mpharani kuti mukore foni iyo ni njani? Yayi, afumani fwati nkhumutemwani, nkhumanya kuti chakwane ndicho nchimwe. No, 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 not nthena cha. Iyo foni ikwanga ya busy always. Chikukhumbika chakuti pa foni, para foni ya ine yalira mukorenge foni apa. Njani wamutumani kuti mukore foni? Kana te panyake adada ŵake, na uthenga uli panyake pake pa mva ntchito. No, ine ndipo nkana, tiyeni uko, tiyeni uko, tiyeni uko. Ya, ina. Ha? Mwazowera, eh? Ya, ine ngakuphalira kuti foni iyi ni office. Wanipulikisa? Ya, apo office mukunjira munthu wekha cha, para unjirenge mula kuyenekera kupereka odi, wapulika? Ya, unenesko. Eh, not kuti mbwenu foni ikulira, mwaona ka foni yalira mbwe mwatora foni mwachita. Ya, ife panchomene afumani, kwa malu ndi mwini. Pakuwanga ŵanthu ŵa ma business apa. Ine ndikutemwa chomene, sana ndikutemwa chomene nkhumba kuti tiŵenge mu mtende. Vizungu mukumanya cha, ŵanthu ŵakwimba apa ni mabwana yake Nigeria, nkhuni nkhuni, wokhumba kuyowoya, mungamanya, mungayowoya vizungu, mungayowoya vizungu. Mutinangisira nako ntchito, ma business, mutinangisira nako ma business. Apo nkhupepesa. Kwa ine pana leka imwe afumane ngana kwakuya, eh? Okay. Nilije kwakuya. It's fine, bwenu. Enyasha afumane. Bwenu tisanganenge pakuti ka, nane wakuntchito apa. Apa ndani kuti mamukasa, apa siya ina mwizira aka. Yayi, apa ndembo tiyowoyeskanenge apa na. Wacha kumanga kuti danga tikhale pasi tipane malonje, mwizira aka mwe mkujumbira. Yayi, tizamulonjerana malingana pana wene. Kweni suzikenge afumane nikutemwa chomene nkhana mwe. Iwe mwanakazi, tsiku lira ngakukhumbira. Iwe mwanakazi, ukathoka mbwerera. Iwe mwanakazi, tsiku lira ngakufiranga. Iwe mwanakazi, ukathoka mbwerera. Kweni sono pano nadi iwe kunjoya. Kuno wafika. Manya special. Ya, nkhani nira ngakuphalire, wapulika? Ya, ise tikugumisenge, tikutolenga umo na Nkhotakota, Nsanje, Chitipa, Manyi Beach, wapulika? Unenesa? Eh, ise tili ŵanthu ŵa ndarama, kanga wakuphalira kale, kuti mwanangu yayi na ine ku Nsanje. Yo, chi, kudandaula, wose tamupanga, kwa mwanako, kula, kwa kusamu, kwa kusumira, kwa Manyi Beach. Ya, apa soko malingana pa kuno pangu. Ah, okay. Ya. Mwanangu yayi. Mwanangu yayi. Awa. Iwe ngakuphalira kuti yura ni mwanarume, mwanarume ndise, eh? Ona, pano ndiona. Yes. Chilichose, mwanarume, umuleke. Olo tipange plan yakuti mwanarume apa, watu tipange plan yakuti iwe umuleke. Tipange plan yakuti mwanarume ayo uchite vichi umukome wako. Ona. Wati? Ya, so, kupanga vivi, ya, kupanga vivi. Chifukwa ine kunyumba kwani kusowa kanthu ya, chilichose nili nacho. Wati? Ya, apa nthena nkhulipira kuti nyimbo chake panji, para ningachipirapo, chipirapo ntchito zikupira za pachanya, kakulepo galimoto, niwone kuti kani pano kunendereke, ninjoyendera. Wati? Nawo kumanya wa. Tena ya mama zipeza kuma mudu. Chifukwa tikumanyako cha ku Lilongwe. Asu. Vati? Asu. Ine cha nane cha mphunga njichimbire. Kumowa. Yayi, ŵanarume apa kumwa mowa imwe ŵarekerenge waka. Sange handsome nge dise. Woti timanyike makora kumusamalani. Vati? Nyana. Ndithu, tili ŵanthu ŵa ndarama ŵa makopasi. Awa ni ŵaurwani. Iwe, boy, ura urwani, ŵawiza ura. Iwe, iwe ndiwe cha, iwe, iwe, khala pasi. Umanya mbaurwani apa. Wakhala vichi ni papa. Apa ŵaroŵera kale. Iwe, mbafuma wako. Ena. Kale, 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 lekani ine, nkhapenganga ndiwe. Akulu. Akulu. Kwene umoyo wa nde, umoyo wa nde. Akulu. Mbu moyo yayi kwene. Mwaona kuti mbu yura, Lekani ŵanakazi ŵithu ŵakutipasa ulemu ise mu nyumba cha. Chifukwa cha ŵanthu ŵamwene iwe. Ya, ya, akulu. So, so, kanga ni wakati ujima chimbuzi iwe kure. Ganyu ina ndine ngwira nati kula kweni ine ndayimalize malingana nge. So chifukwa iwe uleke uli mazga ganyu uli pana mwali wane. Ya, ukako kungatoreranga? Ya, nkhaŵako ya, ya. Ukako ya. Ya, nkhaŵako ya. So, umanye, chisoti chose, vyose mpoka. Akulu. Nkhaŵako ya. Akulu. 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 Mbokerani. Foolish. Waona anga naroŵera apa eti? Akulu. Akulu, nigokereni. Akulu.